We are prepared to take up arms and kill for Zuma. Ngeli xesha umnumzana Julius Malema wayinkokheli ANC Youth League exhasa ngokupheleleyo wasakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma. Kodwa kule minyaka edlulileyo ubudlelwane bubonakala buphela phakathi kwesisibili, esinye sezizathu zokunikwa uphumaphele kukaMalema kumbutho weANC. We as the ANC can confirm that the NDC has taken a decision to temporarily suspend Comrade Julius Malema with a view to investigate new charges against him. Kodwa uMalema zangachitha ixesha elide ekhalela ubisi oluchithekileyo waqala umbutho wakhe. Kulapho ke wafaka uxinzelelo kumnumzana Zuma eParliament ngethuba ngumongameli ukuba ahle esihlalweni. Ngeli xesha ibiseyiqhawukile ibhobhile. Should I stand every day, take everybody to court? You say a lot of things about me. Should I do so? If I were you to can do take so, me to court. You can, no, he's answering this is you, not your house. Honorable Malema. Point This is not your Honorable Malema. This is Not your turn. Honorable Malema. Point of order. Honorable Everyone Malema. speaks here. This is our house. No, Yes, Honorable Malema, you have can asked take your action question. against me. You can take action against me. I don't take actions against people like yourself, generally. Njengoko umnumzana Zuma emadolwanzima kuvela kwikomishoni kaZondo, uninzi lukholelwe kwele ukuba kule ntlanganiso umnumzana Malema uza kumkhuthaza lokwaZuma ukuba avele kule komishoni.